Pasalni sibino social media lukurokni WhatsApp rogo kwbangma message phaimani logi kwbangma koktun phaimani logi kwbangma mangpli phaimani logi kaisa mangplibo gurugui beragui tongo kaisa amo wngkha kaisa hasteni koktuma bulaini paper cutting o paper cutting ko tongo Bangla kokthai bai sujak Lok Sabha nirbachano kaini achuk thayano BJP no chubanan thangui tongo hinui tipramotha aboni logi hapango achuk tongo tipramotha BJP bai hinui aboni logi te kaisa line bo sujak tongo o jagao upomukhyamantri hayapakaba mantri okra yak chungui tongo Onimesh logi mantri manui tongo Kollani Rai tei Nondita Deborbaria Tipramothani hinui amtike kaisa hasteni koktuma bulai awai khaimani pasalo Tipramotha hayakeba hasteni thungrung beremni kokthairokno phiaba o kokthairok o koktmarok bumsuk joratui kubui saiman jagya tebo o koktumao suijak tongmani jarwani bisingono hapangka juktongo Tipramotha tei mantri hayakeba mantri okra yak churokbo ungna thangui tongo Tipramothani bwkakti hinui amtui kheno 5 salni kaisa koktuma bulaio awai wngui tongo Tipramothani hayakeba o haste thungrungni boyaro amtui khe tabuk koktuma awai wngui tongo phiaba abo bumsuk joratui kubui hayakeba o kokthai sithani rogo bumsuk joratui kubui kokthai tong oborok tabuk joratui saiman jayaku hayakeba siyaku phiaba soi no amtui wngtongkha hingke hasteni Tiprasa tei hasteni lukurok amorokno kaham ke nuglak naiglak hinui uansugui tonglaikha tabuk hasteni sinai nugnai lukurok soi amtui khai hapango Tipramotharok achomsa khe achuk thangkha hingke tamo wngno Tiprasarokni kopalo hayakeba o hasteni thungrungni rajniti bumtui boyar paising hayakeba bumtui bwkhago sibsano obo tabuk naithai hayakeba naising tonglaio hasteni lukurok tei o koktuma bwsuk joratui kubui omorokno bo serai khainani wngthu Tipramothani bwkhakti hinui kha chongkai tongkha tabuk hasteni sinai nugnai lukurok phiaba amtui kheno borok bai hapango ajugnani hingka hingkai tabuk joratui je Greater Tripral hayakeba constituency solution hinui sanlai tongmani amorok bwsuk joratui mannani bwkhago soguika tei tamo mannani thangui tong Tipramotha hayakeba Tiprasarok abuk tabuk sungmung kotor achainai amtuino soi o koktuma bulai yo awai wngmani hayakeba suimani hai wngnani thangkai.